Okay, sige naman ate, kumuha ka pa ng isa. Bigay kay ate. Ano naman sa'yo mo ate? Happy birthday po! Okay, happy birthday ka naman po. Galing naman ni Mikay. Happy birthday day na! Okay, ayan yung next po ate. Happy birthday day na! Thank you! Happy birthday day na! Happy birthday day na! Wow! Happy birthday day na! Happy birthday day na, thank you! Happy birthday day na, thank you! Sino po? Ayun po kay mami. Okay, and thank you so much po sa lahat po nandito. And thank you rin po kay mami.